Salut, mon nom est Sonia Tremblay et vous écoutez Sortir des ruines. Aujourd'hui, une vidéo de lecture pour relaxer, un peu de ASMR. Je vais prendre c'est un recueil qui s'appelle Mots patentés et douceur. C'est un recueil de Marie-Claire Marino. Puis, dans ce livre-là, c'est tous des petits bouts de réflexion, des petits textes poétiques sur l'amour, la douleur liée à l'amour, beaucoup. Puis, c'est tellement beau, là, comment c'est écrit. C'est très cru, tu sais. Puis voilà, fait que le recueil est fait avec vraiment toutes des petites parties là, de ces réflexions. Puis dans le fond, je vais vous en lire plein, comme ça au hasard, que je vais feuilleter dans le livre pour vous aider à relaxer, je l'espère. Puis aussi vous faire réfléchir sur les belles paroles qui sont écrites là-dedans, là, vraiment. Fait que voilà. Donc c'est ça, c'est Mots patentés et douceur. C'est un tout petit recueil. Il n'y a pas d'image. C'est vraiment fait en simplicité, là. Alors, on y va. Je t'ai vu pour la première fois, ma mâchoire a lâché. Ma bouche est restée ouverte si longtemps qu'au moins 12 000 papillons se sont garochés à l'intérieur, se sont frayés un chemin jusqu'à très loin dans mon pauvre ventre, et je refuse de les laisser partir. Pas besoin de dévaliser le Costco, tout va bien, je ne manque de rien. J'ai en masse de stock pour survivre une éternité. Drette là, entre tes cuisses. T'as raison, je suis frette, comme un ice pack dans ta boîte à lunch. Je conserve les jolies choses intactes, rien que pour moi. Je refuse de les laisser périr. Pourquoi je ferais ça? Pourquoi je laisserais quoi que ce soit me filer entre les doigts? T'as raison, je suis frette. Oui, d'accord, fais-moi fondre alors. J'attends juste ça. Je te donne rien, tu veux tout. Fasciné, assoiffé, des cœurs cons. Au lieu des pupilles, je flanche, je faiblis, je te donne tout. Tu veux rien, tu te désistes. Tu visites les draps de ton ex, tueur de papillons par exprès. Je pleure 30 fois par jour parce que les jolies choses, autant que les laides, me pognent en dedans alors que toi, t'es une grosse roche sur deux pattes et je ne pense pas que j'aime ça. Mon cœur est un tournesol qui ne sait plus où regarder, une grange abandonnée, une maison hantée, un bricolage de maternelle oublié dans une boîte à souliers. Non merci, j'aimerais mieux me faire bouffer l'âme par un détracteur que de te laisser remettre les pieds dans ma vie. Elle aime beaucoup Harry Potter, cette personne-là. Ça m'a fait rire de voir ça dans son texte. Je sais pas comment me tenir, comment faire semblant, comment ravaler mon désir. Alors je chuchote des belles affaires à l'univers en priant naïvement. Qu'elle se rende jusqu'à toi, puis je jette le blâme sur mon petit cœur violemment, doux élevé par les loups. Je souffle toutes mes bougies pour tenter de déguster les étoiles, mais non, le smog se sac de moi. Et moi, je pense encore à toi. Alors je me tortille dans mon lit, chuchote à mon cerveau ramolli et mon cœur engourdi de me foutre la paix. Hey, pour vrai, là, y a-tu quelque chose de pire que le soir? Tu sais, quand t'arrives pas à t'endormir, tu te mets à penser à plein d'affaires, puis surtout quand t'es comme en peine d'amour, là, ou que t'as de la peine, ou que t'as mal. Comme la douleur d'être couché dans son lit, là, se sentir paralysé par
Par la tristesse, genre. Je comprends tellement. Je suis si bien toute seule, ma propre compagnie me suffit, et je m'en délecte, mais parfois, la solitude prend le dessus, me sacre une volée en plein visage, et soudainement, je me sens délaissée, comme un bouquet de fleurs séchées, qui finit par pogner la poussière et être à tout jamais oublié par tout le monde. Va savoir pourquoi je te donnais tant d'importance. Je t'imaginais être quelque chose que tu n'es pas et que tu ne seras jamais. T'es seulement un humain. Et il n'y a pas plus d'étoiles dans le ciel parce que j'existe. Parce que t'existes, ça fait plus de sens. C'est beau ça. T'es seulement un humain et il n'y a pas plus d'étoiles dans le ciel parce que t'existes. Ça me donne le goût de pleurer. Tu sais pas aimer, tu fais juste amputer tous les morceaux les plus doux de toutes les jolies filles un peu tristes qui sentent les fleurs par exprès. Tu les croques là où ça fait du bien, puis tu les sacres au vidange. Est-ce que je pourrais passer par chez toi, récupérer mes culottes préférées, qui tragiquement traînent encore au pied de ton lit, juste à côté de mon petit cœur imbécile, que t'as écrabouillé le jour gris où t'as cessé de l'aimer en te disant qu'il vaudra mieux le tuer que le laisser se faire un jour bercer par un autre qui ne serait pas toi. Sans même m'en rendre compte, je passe de sauvage à sansu. Mais si tu me dis oui pour la vie, je redeviens une louve, je te mords, je te saigne et je pars en courant. En admirant le soleil se coucher, je me suis vidée de toute mon eau salée. C'est beau. La tête à l'envers et le cœur à l'endroit, à travers la barbe à papa, c'est toi que je vois. Oh my God, c'est beau ça. Il y a tous les trucs que j'aime là-dedans. Le coucher de soleil, la mer, les larmes, là, l'eau salée, la barbe à papa. Ok, on le relit encore. En admirant le soleil se coucher, je me suis vidée de toute mon eau salée, la tête à l'envers et le cœur à l'endroit, à travers la barbe à papa, c'est toi que je vois. Plutôt que de me briser le cœur, t'aurais pu détruire autre chose, quelque chose de moins fragile, genre ma base de lit, merci. C'est tellement cool ce petit recueil-là. Là. Ça te fait passer par plein d'émotions. Tu m'as attaché le cœur si serré que maintenant j'ai peur de couper les ficelles et qu'il perde sa forme pour de bon. Oh my God, tellement. Je comprends tellement ce qu'elle veut dire. Tant que ta brosse à dents restera ici, abandonnée trop près de la mienne, je refuserai de croire que c'est fini. J'attendrai toute la vie que tu reviennes. Oh my God. Hey, c'est... Attends. Tant que ta brosse à dents restera ici, abandonnée trop près de la mienne, je refuserai de croire que c'est fini. J'attendrai toute la vie que tu reviennes. J'essaie de vous faire relaxer puis je vais me mettre à brailler dans mon micro. Ça va bien? J'ai toujours eu un faible pour le silence de mes propres pas, jusqu'à ce que je trébuche sur toi. Oh. Je suis censée faire quoi avec cette colonie de fourmis immortelles qui me grouillent partout dans l'estomac depuis que nos bouches se sont rencontrées? Si je n'ai pas le droit de les piétiner, je devrais donc les adopter. Ton sourire creste me donne envie d'arracher tout mon linge au plus sacrant et de croire à des affaires pas possibles, genre aimer sans constamment avoir le goût de brailler. J'ai la bouche pleine de confettis depuis que mes lèvres se sont posées sur les tiennes. Dans mon ventre, un feu de camp qui refuse de mourir, la mâchoire endolorie à force de sourire.
Mais pourtant, mon cœur a été enterré vivant sous le sable. Probablement même emporté à l'instant par le courant. Bouffé par un pauvre dauphin solitaire qui finira par s'étouffer avec. Parce que même pour les plus doux, qui ne se nourrissent qu'aux étincelles, trop d'amour, c'est toujours un peu dur à avaler. Parce que même pour les plus doux qui ne se nourrissent qu'aux étincelles, trop d'amour, c'est toujours un peu dur à avaler. Wow. J'aurais pu nous inventer un quelque chose de pas pour de vrai ou nonchalante. Je te sourirais comme le font les filles à la télé, mollement, et sans la moindre attache, pour enfin réussir à t'avoir dans ma poche. Sauf que je sais même pas pantoute comment faire ça, du pour de faux. Puis anyway, j'en ai pas des maudites poches. Je pense à toi chaque fois que je vois des feux d'artifice, ou que ça sent les marguerites, ou que les lucioles sortent, ou qu'il pleut à boire debout, ou que je termine un pichet de sangria, ou que j'entends des rires en canne, ou que je regarde à travers un kaléidoscope, ou que je réussis à spotter une étoile filante, ou que je vis n'importe quoi de beau tout court. Il n'y a pas grand-chose que je désirerais davantage que de me perdre dans tes bras et dans tes draps pour un peu toute la vie. Je ne sais pas comment me tenir, comment faire semblant, comment ravaler mon désir, alors je chuchote de belles affaires à l'univers en priant naïvement qu'elle se rende jusqu'à toi. Puis je jette le blâme sur mon petit cœur, violemment doux élevé par les loups. Sans même m'en rendre compte, je passe de sauvage à sensu. Ah, je l'ai vu celle-là. Même si tu me dis oui pour la vie, je redeviens une louve. Je te mords, je te saigne et je pars en courant. Dans ta tête, il y a quoi à part des feuilles mortes et de la sale garnotte? Reste-t-il un peu de moi? Suis-je au moins des fois encore là avec toi? Est-ce qu'il y a des choses vraies? Est-ce qu'il y a des choses vraies creux dans tes os, au creux dans tes os? M'aimes-tu comme dans les chansons que tu as écrites? Même pas pour moi. Je viens de me rappeler qu'elle me l'avait dédicacé, le livre, quand elle me l'a envoyé, Marie-Claire. Sa page Instagram, c'est les toutes petites choses. C'est vraiment une contemplative, cette personne-là, là, tu sais, en tout cas, je relate à elle sur beaucoup de ses hobbies puis des choses qu'elle aime. Une grande amatrice et amoureuse de l'automne, d'ailleurs, comme moi. Je sais pas trop comment te demander ça, mais French-moi donc par exprès, jusqu'à ce que je tombe en amour par accident, s'il te plaît. Je suis tombée en amour avec la manière que tu as eue de caresser les ficelles de mon âme, du bout de tes doigts comme personne n'avait jamais réussi à le faire. Je n'ai absolument aucune idée comment tu t'y prends, mais n'arrête jamais. T'es une fleur comestible, puis je te veux dans ma salade. Je veux te croiser par hasard, pas savoir à quoi m'en tenir, avec la voix qui rouille, les joues qui rougissent, au moindre mot sortant de ta maudite bouche. Voilà. Tout est doux là-dedans, tout est beau et triste à la fois, là. J'avais presque oublié ton nom, puis là, comme un cheveu sur la soupe, tu t'es pointé le bout du nez, pas invité. Je me suis dit qu'il n'y a pas si longtemps, j'aurais dit oui, j'aurais fondu, perdu mes mots, mais là, coudonc. Ta face me dit rien pantoute. Tu me fais pas le moindre pli nulle part. Tant mieux, enfin. Alléluia. Ah. Un de mes petits recueils favoris, vraiment, là. Je sais pas, vous, à quel point
vous êtes des personnes nostalgiques, mettons, mais moi, je suis vraiment une personne très nostalgique, tu sais, du passé, de l'enfance, dans la musique aussi, puis de l'amour aussi, tu sais, d'amour que j'ai eu, ou de rêves que j'avais, de choses qui auraient pu arriver. Je suis comme une grande romantique, même si je préfère être seule, je trouve ça moins compliqué. Mais reste que j'en ai eu, là, tu sais, dans ma vie des amours, puis des peines d'amour, puis je trouve que c'est un sentiment tellement comme intense et intriguant et dangereux, l'amour. Ça fait faire les affaires les plus belles, puis les pires. En tout cas, si, comme moi, vous êtes des amateurs de nostalgie amoureuse, je vous conseille vraiment Mots patentés et douceur de Marie-Claire Marino. Et sur ce, j'espère que vous avez pu relaxer. Puis, je vous remercie d'écouter Sortir des ruines. Puis, je vous dis à la prochaine.